2024! Nova temporada. Nu bai! Nu bai! É des vez! A des vez que é vez! Pa quem é que ka sabe, pa quem é que ka sa li, dja nu tenta inicia es live li, es vez é kantu vez, babe? Terceira vez. Dja nu sta 20 minutu nes kuza li. Agora é agora. Exato. Acabou de desistir. Acabou de desistir para Acreditar na bom. Vida de artista na Cabo Verde, no bem. No bem, Vandria. Olá. Exato. Exatamente. Yes. Só tô já no gosto? Bom, agora já usa boa criatividade e imaginação para mano tem que ver. Minha parte, minha parte é atriz, né? Boca muda de novo. Aquele. Ah, como assim? Bom, mas já não tinha dito, não estou a repetir. É, a Artist Way é uma comunidade com o objetivo de dar visibilidade a artistas de Cabo Verde e da arte feita na Cabo Verde. Talk Talks é um espaço seguro, um espaço descontraído, onde é falar com artistas de, de apresentar-nos, partilhar-nos música de ser caminhada. É uma conversa onde é que não te esperar que eles também te fazer perguntas, não tem um caixinha de pergunta ali e de baixo, tem um ponto de interrogação, você já vou perguntar lá ao longo dessa conversa, e depois agora tem um momento que não tem, não te vai responder, Juno Manos, queridíssima convidada de hoje, Eu já Evandre. aquele microfone lá, não soube quase nada. Desculpa. Olha, mãe, esse móvel que no troca ali, ele que... É que... No tenta fazer um giga joga ali. Eu só tô ouvindo o mídia. E agora, tu ouvindo hoje? Um bocado melhor, sim. Ok. Ok, talvez não diga aquele, mas eu. É o seguinte, a gente não desiste, a gente persiste. E tem que ser criativo. Yes. Ok, eu só tô ouvindo. Mas eu tô ouvindo agora, direito. Um bocadinho melhor. Ok, agora para boa já no chanflão giga joga que então costuma tá fazendo, que de ser muito bom. Mas se você tem computador por frente, entra na live no computador vou desligar áudio, se botou já. Ninguém tem nem portátil comigo. Ok, no problem, desculpa. Então não pode começar essa conversa, fazer de conta meu podcast nesse áudio. Depois o hoje me filho, hora que não publica. Pessoal, você tá conseguindo hoje em nosso tudo direito? Nosso tudo dois? Nosso tudo três? Yeah, Alberto, problema você já tudo nosso. Yeah. Dá um problema com o telefone, ele se calhar, sei lá. Ah, Minha não. primeiro live, Alguns desculpada. telefone tá fazendo sim, como a mim também já tive que fazer live, que me gastou diabo aquela pessoa. Okay. Som, nosso som é que está baixo, mas vamos a isso. Então, Vandre, antes de mais, muito obrigada por aceitar o convite. É uma honra, entendeu? Não sabe, uma boa agenda é super cheio. E, então, muito, muito, muito obrigada. Muito obrigada. Então, talvez o pode começar, pode falar numa cozinha, assim, e Vandria, de onde que você vem? História é tio. Simone, Sandro, me que te agradeço pelo convite, não é? Uma, és nova temporada, és nova largada. Me que te fica grata e de coração cheio, para nós creu bem. Amor, ouve alguém não tem que abrir o coração para o outro, alguém que te creu bem alguém. Então, te agradeço para crer bem e para querer partilhar também um bocadinho com pessoas lá de casa, não é? Pessoas que conhecem. Então, quando começa a cargo como diretora-geral das artes, pessoas ficam a perguntar, mas aquele é quem? Kel mininu la é kenha? Como assim kel mininu la é diretora-geral das artes? Nton, u ki é normal, nu ta nu ta stranha y spanta sénpri ku kuzas e novu, u ki é bon tanbe, não é? Nha nómi é Vandria Monteiro, munti algen ta txoma-m Vandreia, la na kaza mi é Jaki y N gosta sénpri di rifiri-m komu Jaki purki é sima ki É sima ki nha esênsia. Jaki é esênsia. Ó ki N pensa na Jaki, N ta odja-l na forma más puru di ser, komu pesoa, komu fidju di nha mai Lena, komu neta di Mamá Juleta, não é? Un mudjer ki da-m es nomi Jaki. Mi N nanse na Vila Nova, na bairu di Vila Nova, la tras di Kapela Vila Nova, undi Vivi tem as 13, 14 anos, não é? Dipôs N ba pa Bela Vista, Bela Vista, la na bairro Bela Vista, ken ki konxe Terra Branca, ki konxe Skola Amor di Deus, mi N ta moraba na kel rubera la di baxu, nun altura undi nu ta odjaba di la di nha kaza, nu ta odjaba la baxu. N ta lenbra nu ta fika ta kontrolaba óras ki nha mai ta binha di trabadju, purki era sénpri kel kel kuza sábi di Kuzê ki trazedu na bolsa. Nton, Bela Vista y Vila Nova é kes dôs zona ki ki konstrui-m komu ser umanu, komu algen. Y N ta fla ma Purtugal é país ki transforma-m komu mudjer. N bai pa kursu, N konsigi un bolsa di studus di guvernu, N ba studa jornalismu na Purtugal y I pur la N vive duranti 10 anu. Nton, N ta fla ma N bai un mininu, ma N ben un mudjer. Purtugal é, di serta forma, é duspi kel mininu ki bai i é transforma-m nes mudjer ki mi é oji, mas mi sénpri N foi firmi na na Kabu Verdi. Ami sénpri N foi, N tinha ki voltaba pamodi N ta N ta akredita ma si u Estadu na altura aposta na mi, atribui un bolsa di studus, não é? Pa N ba pa Purtugal, N ta akreditaba ma N tinha ki voltaba di serta forma pa N retribui kel ki Stadu da-m, kel aposta ki Stadu faze pa mi. E a verdadi é ki Deus ten sidu tão jenerozu, tão maravilhozu e nha perkursu ten sidu sabi. Ku tudu difikuldadis ki ten, ku tudu kai labanta, rabida, mas é un é un perkursu di di louva, di agradese na tudu mumentu pa pa es Jaki ki sta li oji, un mininu ki ta odjaba platô, platô ta parseba lonji, platô ta parseba un mundu grandi pa mi, platô ta parseba algu distanti, era nen tudu algen ka pudia txigaba platô, nton. N ta binha pamodi nha avó ta bendeba na merkadu di Platô. Mi N ten un paixon pa rabidantis. N ta skrebe txeu sobri sobri rabidantis tanbê. I má N ta odjaba Platô distanti. I oji óras ki as ves N sai nes janela, purki N ta sai na Palásiu Kultural do Lobo na Platô, ó ki N sai na janela ki N odja pa kel strada, ki N odja pa kel igreja, ki N odja la riba merkadu, ki era kes pontus ki ta trazeba mi Platô, ki era ô era ospital ô era merkadu. Karu platô pa nha avó ta bendeba la. Nha mai era serventi na, era y kontinua ta ser serventi na Hospital Agostinho Neto, ô era igreja. Nton platô sénpri foi algu distanti. Oji, ó ki N sakedu li di riba, ki N odja la di baxu, N ta fla si, Eja ki, eh mininu di Lena ku Juleta, ki bela kaminhada. Nton N ta agradese, N ten sô agradese Deus. Oh, kel é muito bonito di odja, kel é muito sabi di obi, com certeza txeu algen ta recebe txeu encorajamento pa kela mesmo. Agora N kre sabi na undi ki teatro entra na kel e tipo N sabi A minha, N lê minha, minha, aham. N lê na undi kes kuzas ki bu skreve ki N atxa muito interessanti ma bu kantu bu era pikinoti bu mai ku bu avó ka ka tinha dinheru kumpraba bo livru nton bu ka ta gostaba ma era na i bus kolega di skola ku ta pistaba livru pa bu lê e di undi ki ben es paixão pa leitura pa literatura pa tiatru mo ki kumesa? Ai, internet, não cai. Gente tem que parar. Não, não pode, tem que parar aquele. Agora tá esperando. Cozinha. Rudinha. Yes, a corujinha. Ah, para quem é que se ali. É também não torna bem. Para quem é que se ali, tem caixa de perguntas lá de baixo. Boa noite, Cindy. Essa caixa de perguntas lá de baixo, vocês podem fazer perguntas. Boa noite para tudo alguém que se ali, queria aproveitar essa oportunidade para agradecer a nossa presença. Yes. Para nós ali, com a equipe que não queria falar, que tem mais gente possível para curar cada vez essa comunidade que mais power e mais colaboração e conexão. Então, muito obrigado aos outros ali e pode que semana já te porque aquele caixa de perguntas ali, alguma pergunta que eu quiser saber sobre de Arces Dway ou de Tatogs ou de Jackie, de Vandria, também só estou por aí na caixa. Enquanto nós esperar tornar somar, não esperar que a luz que vai lá na Oh, yeah. Na platô. Yeah. Não esperar que da barriga também. Sim, mas E terrível, mas coisa. Você tá rindo nervoso. Bom. Não, São, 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 são chamavante, pô, sapato, talvez. Ah, minha mensagem. Alguém que está lá na platô, que ali, que está lá na platô. Ai, você tá parecendo unable to join. Why? Não bem, não bem. Ok. Hey! Bem. Mas hoje ali, ainda bem que engasta prenha. Para hoje ainda pariba. Justo nesse primeiro live. É, mas tudo que é bom é com esforço, né? Exatamente. Mas eu contava quando Simone perguntando sobre questão de livro, não é? Só contava de minha primeira mochila que minha madrinha dá. Na primária não teve sempre porque minha madrinha te apoiava. Minha mãe te fazia esse esforço, mas na liceu nunca teve livro. Ainda esperava meninos de primeiro tempo terminar a aula, principalmente de língua portuguesa, que era aquele livro mãe, não é? Ainda esperava meninos sair, pam pistava esse livro, pam fazer ter trabalhos de escola de dia anterior. Sempre foi sim. Mas nunca aquela foi motivo para sentir. Nunca saberia explicar alguém. Ainda lembrar como algo que deixa ficar mal, como algo que afeta de alguma forma, que ela nunca afeta, nunca na vida. Sempre foi, tenta ser o melhor aluna que me podia ser, tem boas notas, porque sempre teve a plena consciência de que era necessário um estudo para ter uma bolsa de estudo. Era necessário um estudo para poder entrar à universidade. Tanto que termina 12º ano fica parado. Porque minha mãe na altura tinha como e dando dinheiro para meter documentos, porque tra documentos para qualquer concurso é sempre custoso, assim. Yeah. Então fica, termina 12º fica um ano parado e naquele ano seguinte bem conchiflado flá e depois daí não tinha, não te lembra, era aquele cartão 5 e yes de telecom na altura. Então não tinha que fazer teatro na rua, pessoas se juntava e era Samira Vera Cruz, que hoje é nossa cineasta que não tem, e Naya. Então, esses dois esta arranjavam uma briga, a mim naquela uma briga que esta arranjava, a mim estava lá para vender o cartão manente, então aproveitava pessoas, estava também vender cartão. Então, não fazia na praia, não fazia na somada, e foi de lá que não recebi, tá, lembra? Foi 15 mil escuro, era uma fortuna. Era uma fortuna, me senti rica, rica, a pessoa mais rica do mundo. Depois aí, foi aquela aqui, bah, não sei, mas na altura era... N ka sa ta lenbra sértu na altura modi ki nu ta txomaba el, mas di la ki N ba submete i kandidatura ki N ba kandidata pa N konsigi bolsa di studus. Meu Deus, kel dia ki N konsigi bolsa, N ta lenbra Bela Vista, mi ti N tirmina désimu sugundu anu, Bela Vista ka tinha lus, tinha uns grandi kaza li, uns grandi kaza la, i nu ka tinha lus, nu ka tinha água kanalizadu. N ta lenbra mi dentu di kel sukuru, na kel uma festa, nha mai tanbe na kel uma festa di di sin nha fidju dja konsigi, mas dipôs foi un nostalgia, un tristeza, komu asin dja N konsigi bolsa i N sa ta N sa ta bai enbora, N sa ta ba N sa ta ba studa fora di fora di Kabu Verdi. Diskulpa-m, sinhor seguransa ki sta li ta konku na porta. Nton, i foi si ki N konsigi nha bolsa di studu, N ba pa Purtugal, mas infilismenti N kaba pa pa ka konsigi, nha ladu emosional senpri foi un bokadinhu forti. N studa primeru anu foi un frakasu, foi foi un frakasu no mais altu nível ki podia ter sidu, psikulójiku, saúdi, tudu, purki mi senpri N kri N ka tevi N ka tevi un N ka tevi un riferénsia maskulina purki nha pai é un pesoa ki N ta odjaba di sékulu en sékulu, mas N tinha uma un mai i un avó ki ta daba mi ki kria-m komu un prinseza na meiu di tudu ki é difikuldadis. Ta fla nhos difikuldadis di korda alvês ku 10 skudu i difikuldadis di ma nunka N durmi sen kume N ta mi é txeu grata na a Deus pa nunka dexa-nu durmi sen kume i epá é é é kel stória é txeu stória é txeu ma kursu Suma sta flaba, foi muitu Porque kel primeru anu kaba pa fika pa tras. N bai na embaixada, N bai pidi-s pa es ka traba mi bolsa, pa es dexaba mi más un anu, pa es daba mi oportunidadi. N tinha txeu dukumentus di médikus, porque tanbe N teve txeu anemia, N ta perde, N perde konpletamenti forsa, enerjia. Dipôs aí, sigundu anu foi u ki foi. Dipôs kaba pa perde kel bolsa, na verdadi, dipôs di algun ténpu N perde-l purki u valor éra mutu baxu. Pa pagaba renda, pa pagaba tudu dispeza ki era nisisáriu. N kumesa trabadju i u mal du studanti é kuandu kumesa a trabalhar i dinheru ta entra na konta. Dinheru kumesa a entra na konta, txiga di txiga kaza duas ora madrugada, aula oitu ora pa manha, epá, interesi ba ta perdi. I i un kuza ki N ten ki ta dexa ta da un kuza sabi na petu, i Simone i Sandro, é ami N ka tirmina ben. Un lisensiatura ki é pa tirmina na 3 anu, ami tirmina-l na 10 anu. Meia kaminhu, meia kaminhu pamodi N fla si, epá, si dja N perde na kaminhu, xa N ba buska rumu di la di undi N ben ku el, xa N ba rikarega otra vez la na la na nha esensia, não é? N ganha forsa otra vez pa N volta. I foi maior disizon ki N podia ter tomadu. I é un i é un tortura psikulójika óras ki bu volta pa kaza sen traze u diploma. Kuzê ki el ba faze? El bai da pa dodu? Kuzê ki el faze na Europa ki el ka tirmina skóla? Di serteza N obi tanta kuza, ma stevi na droga, N obi di tudu i más alguma kuza ki mi justu mi ki é tãu kobarda. Obi kel ki, ki, ki tinha si, es, kada un tra se, se konkluzons ke tinha ki traba di u fatu di ma N frakasa. Ma N frakasa, mas Deus ba ta pon pesoas na nha vida ki fla, ki pintxa-m, ki pintxa-m i odja, N ten un, Hamilton kaba di entra, N ta lenbra Hamilton kandu nu kumesa, nu kumesa namora, el fla si, E fla-m i ah bo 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 mi mi pa N tirmina pa N difende foi nha pai ki pintxa-m na kosta. Nton N ta pintxa-u na kosta, e pintxa-m na kosta i odja foi so pintxa-m na kosta. N ben bebe, N ben rekupera, N ben N ben rikarega nha enerjia li na undi ki é nha kaza, li na undi ki é nha esensia. Ami txeu Kabu Verdi, ami Kabu Verdi na tudu nha esensia. N ka podia ser, N ka podia ser otu Jaki, otu Vandria si fosi fora. Fora foi toda benson i maravilha ki foi na meiu di tudu difikuldadis, tudu kuza sabi, maravilhozu. N vivi 10 anu na Purtugal, dipôs N ba pa Inglaterra, undi N fika un anu i foi di la ki N volta pa Kabu Verdi nun spiriénsia ki ka funsiona. Mas odja, mi é tãu grata a Deus ki N ta lova-l tudu dia. N ta intende. Entende perfeitamente kela. Mas, mas e, pa, se estiver alguém na live ta obi, ou alguém que depois pode ouvir as mensagens de é uma tortura psicológica e um medo de volta sem termina. Porque você tá condenado até o último. Hoje ele está falando, ah, me sempre, mas me sempre foi esperta, não sei o quê. Mas de certeza entra na má vida para não acaba para carrega um não acaba para nós me trava nosso próprio caminhada na vida. De pessoas que têm que interferir, só nós não sabe o que é um menino que tem apoio financeiro de mais nada, que cai aquele bolsa de estudo, bastura fora, sair de lá de fundo Bela Vista, um lugar que tinha luz, que tinha luz nem na rua, nem dentro de casa, que tinha água canalizada, que tinha nada. Então, mistura tivesse um segundo ano com vela. Nunca tinha televisão, não tinha uma televisão que não estava carregava com bateria lá, lá Terra Branca, numa oficina. Nunca tinha televisão, não tinha um radinho pequenote, me gosta de rádio. Também, e foi uma luta enorme e uma coragem que depois me entende. Então, lembro alguém que falou ele, quem é cunhado, Dina, falou, e foi de lá que foi o despertar. Aquele dia, falou assim, sabe, lembra na sua casa. Eu falei que quanta coragem volta. Que ela foi para fogo, afinal, realmente é uma coragem tremendo, volta sem termina. E hoje me licenciada. E aquele dia quem recebi resposta para minha licenciada foi Cristina, secretária da Universidade, Escola Superior de Comunicação Social de Lisboa. Estava-me com a Ayla, a bebê, a Ayla tinha 10 meses. Eu falei assim, eu mandou um e-mail. Parabéns, minha licenciada. Credo, meninas. A mim queria tinha mundo junto comigo aquela hora, mas não estava me com a filho, não estava me com a filho, foi do tipo, foi tão um esse mal que barco se atracaram, né? Larga aquele barco que eu bem na mar. Yeah. Barco de aventura, então foi isso, e depois daí, mas é que fácil, meninos que está no curso que quer volta bem carrega, bem boa essência, buscou o torna bem, tranquilamente, tudo hora é hora de recomeça. Tudo hora na vida é hora de recomeço. E enquanto o recomeço que for o momento certo, porque nem certo o nosso momento que não creio que é o momento que Deus tem destinado para nós. Às vezes não está querendo, está ficando lá, casa fila, casa fila, porque não é o momento realmente certo para nós. Porque se tivesse terminado a licenciatura nos 3 anos que era suposto termina, nunca eras mulher que me hoje. De certeza que não. A me emocionada, chorona, Simone, eu se conhecer. Acabou foi nós é 12 milhões ali colava não. Yeah. Só te pensa pô, mim, mim também nunca termina o curso que vai fazer. Tive que voltar para Cabo Verde para manga só tá poder pronto. E te olhar que alguém tá falando, ah, se vai termina, me tá falando, não, nunca só consigo. E nem é que para manga só consigo, nunca só consegui. Faz uma decisão errada de escolher aquele curso. Como que tinha muito a ver comigo. Então nunca devia mesmo, nem começava. Mas e aquele mesmo, então aquela sensação de hora que me vem coisa que alguém está a falar, aquele muita coisa lá. Quando alguém também está a falar, a primeira coisa está a falar quanto tempo que estuda está a falar mestrada. Depois não tem que falar, não, me cai mestrada. E mas aquela coisa que eu vou falar, aquela sensação de hora que eu vou chegar a Cabo Verde é igual, é mesmo de banho de São Vicente para a praia, a hora que ainda chega na praia, uma outra sensação, como a minha bandeira de praia. Olha, Mike, seja feita a vontade de Deus. Yeah. Para nós não temos hora e a vida é isto. Mas ainda bem que tem gente, no gente também é gente com muita coragem. Um bocadinho fundo. Grita, Sandro, grita. Grita. Exato. Põe boca na tromba. Ah, bota aí o microfone. Não. Um minuto. Continua a falar. Não, mas ainda não, nós postamos e tem teu gente de coragem em cima, pô, né? E também Você aprende, mas filho pobre tem que ter coragem. É, claro. Filho pobre, ele, a mim, é N ta lenbra un bês na liseu es tenta pô-m nomi Bexu Padás di Atun. Mi i N ta lenbra até éra kenha até oji. Oji el é pulísia. Es skrebe na un folha nomi pa tudu algen i mi éra Bexu Padás di Atun. Tá bom? Odja kel kuza, N ri-l tantu ki di meu ka pega. Ka pega. Ka pega pamodi N ka, N ka, N ka da-l, N ka da-l pé. I às vezes nu ta, hoje N ta faze terapia, N steve ta faze terapia un tempu, N para, N volta faze nha terapia gosi, porque N ten txeu responsabilidades. Ami é mãe, N ten un kriansa di 6 anus ki ta iziji txeu di mi pamodi bai pa skola gosi. N ka pô-l na splikason, el ta bai pa skola, I óki N bai kaza 7 óra, N ta fla pesoas ma N sa ba pa fazi di mame mi momu. N kis ser mi a faze parti di se alfabetizason. N ten un bebê di un anu i meiu ki nu ki nu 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 N tra-l mama a a a a kiston di un mês. É tantus é é é tantus risponsabilidadis i kóri-kóri ki N i pesoas ta txiga txeu pesoas ta txiga na mi komu Não pode ser salvação pa alguma coisa, não é? Então, hoje N ta faze terapia, odja minis, tudo algen devia fazeba terapia, ki coisa maravilhosa. N ta bai la, i mi sempre N foi un pessoa txeu firme na, pessoas ta konotan di extremamente sensível, porque N ta txora pa tudo e pa nada, Ami é fásil, é fásil N txora, mas minis terapia é midjór kuza ki nu pode faze. Terapia é ka pamodi bu sta xeiu di prubléma, nau. Terapia ta djuda-u ka entra na prubléma i modi ki prubléma ki alvês nen é ka prubléma ta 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 kaba pa afeta-u i i N pensadu ta prende ma minis pesoas ta da-u kel ki pode. Vida ka é mar di roza. Às vezes, na onti própi terapeuta fla-m, pesoas alvês nen ka sabe kuzê ki es sa ta da-u. Agora, o problema li é bo. Kuzê ki, kal ki é trabadju ki mi, Vandria, N ta faze ku mi pa N pa N txiga isu, bu sa odja? Nton, oji N sa prende txeu es ekilíbriu emosional i razon. N sta txeu orgulhoza. Si ten kuza ki N sta orgulhoza di mi é kel-li. Es transformason di pesoas ta konfundi txeu bondadi ku bakandesa. Nu ka sta, dja nu diskustuma ku da pesoas mimu. Ades N tevi ki fla profesora di nha filha ma o fatu di N ta mima-l, leba-l dia dos namorados i nha filha leba-l un roza i leba-l kes miminhus di vez en kuandu, na Natal leba-l un mimu, ma é ka pamodi N sa kunpra-l, purki mi N ka sta fokadu dizusperadamenti pa nha filha ki faze 6 anu agora, purki el ta entra skola ku 5 anu, pa sta pa ser un aluna ki di li 2 el sta lé, nau, el ten se tenpu. Ami N ta mima-l pamodi N ta akredita ma un pesoa ki, un ser umanu ki ta iduka 35 kriansas tudu santu dia, ku se dizafius ki el ten na kaza, ma nu ten ki mima-l, nu ten ki faze di tudu ki nu pode pa pa pô-l se vida más levi, tra-l surizu, purki é konpromisu grandi ser prufesor di mininus di 5, 6 anu, bu sa odja? Nton, nu mima pesoas, nu nu sta na un mundu tãu iguista, nu sta ta skese du du otru. I, i infilismenti ô, ô filismenti, óras ku ta da tantas koisas boas, bu ten ki faze terapia pamodi pesoas ka ta intende. I, i pesoas ta konota-u senpri di un forma ô di otu. Exatamente. Dipôs di bu da, dipôs di bu tra, bu ten ki rikarega tanbê. Klaru ki sin, klaru ki sin. É tantu, é, é, nu ten un sosiedadi stremamenti frájil emosionalmenti, prinsipalmenti mudjer. Prinsipalmenti mudjeres nu sta inta minis ta fla ma dja N vira coach ma mi sempri N gosta di fala ku pesoas, mi sempri N gosta di obi pesoas, di konxe stórias. Mi é difisil N entra nun spasu pa N ka sai ku un stória di la. E, i N ka sabe pamodi, ma pesoas sempri ta xinti kel konfiansa di dizabafa alguma koisa ku mi, di konta-m. Nton isu é un benson, pesoas xinti konfiansa, intimidadi pa abriu ses intimidadi. Kela so bu ten agradese a Deus pa pesoas ta abri. Óki pesoas xinta djuntu ku bo ki abri bu korason, bu ta fla, Kuzê ki N faze pa N merese algen abri-m se intimidadi sen nada en troka? Mas pa isu tanbe N ten ki N ten ki ten nha bazi, nha forsa, não é? Nton, faze terapia, volta N ka kre para. Às vezes N ta fla. Ave, vida hoje dia sa puxadu e tudo mais, mas ta fala, "Não, ontem fazer terapia de 6 horas, não sei de lá 9 horas da noite. Nice. Então, é, é, é pamodi ta permite-m abre-te um de que tem que ser sem, não tem que sair pamodi hora já dá. Então, para mim, isso é maravilhoso. E não me se está mais um para os outros na vida, porque nós até luta com tantos desafios que e, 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 e assume esse cargo, ser mulher, mãe de duas crianças, pequenotinho, e ser diretora-geral das artes e das indústrias criativas de Cabo Verde, artistas jovens, cima de mim, todos como, de certa forma, uma fonte de esperança para alguma coisa, não é? Então, mim tem que estar também preparado para morrer. Só que pessoas confiam na boa. É um bênção tão grande que tem que estar o equilíbrio para poder gerir. Exatamente. E terapia é a solução, não é? É que ela, nós tudo deve fazer terapia. Terapia é uma coisa muito bom. Vou esperar que agora vou ter tudo nós que alto e bom som. Não vai ficar um microfone diretamente lá dentro. E também eu queria perguntar, vou falar umas musiquinhas de boas experiências no mundo do teatro. Alguns, Oh, alguns, hoje, algumas teatro. histórias. Que indicação. Muito bom. E teatro é onde me feliz. A mim feliz na nenhum momento de viagem escreve, a mim tá escreve em qualquer espaço que me e me é tão feliz ao que tem um guião na mota estuda. Quando tinha 8 anos de idade, você te lembra quem é? Lá na Vila Nova, não é? Lá na Ladeira São Paulo, me tá morar ali embaixo, mas a Ladeira São Paulo, um vez que ali embaixo era olho com o nariz, então. E então lembro alguém veio com algum livro em crioulo para não ler. A mim credo, só cambava e estava lá. Eu tinha cerca de uns 7, 8 anos, porque me empreende a ler extremamente cedo. Me com 6 anos e tal, então leva tudo, tinha um paixão para ler tudo que era nomes de loja era platô. Porque me com 7 anos estava a fazer a compra na adega que minha mãe tá mandava a mim. Com 7 anos de idade, ainda saiu de Vila Nova, apanha o carro, vai fazer a compra na adega. E de lá, aquela leitura, aquela forma de ler diferente, levanta e pega, levanta para pegar livro, vou ler, começa a fazer aquele. Com 9 anos de idade, e na Natal não fazia uma peça de teatro na Capela Vila Nova, a minha era um anjo. Então lembro até hoje minha deixa, pastores não tem mais. Era a única coisa que infla. E horas que e estava anuncia o nascimento de Jesus Cristo, que pastores está espanta, me dá falar, pastores não tem mais. Nunca esqueci nunca mais aquele coisa ali. Aquela cozinha fica lá de dentro, depois não entra num grupo, não vai fazer uns trabalho na centro paroquial, porque ainda estava com minhas 17, 18, entra num grupo jovem na centro paroquial, ainda entrava na outra coisa. Então, mas sempre foi um sonho, um desejo. Horas que não perguntaram na escola, coisa que iam crescer. Só que ser atriz na Cabo Verde sempre foi um área artístico ingrato. Pessoas podem falar, tá canta, mas o que eu falei, atriz, a pessoa tá falou, ela está armada, atriz de cozinha. Então, e sempre foi aquele receio de abrir a boca e falar assim, a minha atriz. Mas, para um cantor que estuda, que canta, e tem o talento de cantar, e tá canta, tem vários concertos e nunca estudou nada. Mas a atriz não tem sempre esse peso, não é? Ainda lembro um publicidade lá que foi feito lá na Cidade Velha, era Flávio Fla que fazia. Estava nem 18 anos. Foi aquele ano que fica, que termina 12º ano e fica sem estudo. E hoje uns dois amigos lá que enconche. Bate chega a casa, a estava na Bela Vista na altura, eles moram na Tchadinha, Bechas. Flávio Maria, um hoje e um hoje é um grupo, Flávio Flan, eles levam. A verdade é que entra naquele mesmo mês que entra, eles se apresentavam em primeiro espetáculo, que era a Profecia de Crioulo, lá na Auditório Nacional Jorge Barbosa. E no mesmo ano, vai para Mindelact. E na altura era missa, Mira Vera Cruz, só hoje outras pessoas que iam se conste de ramo, nunca sou muito hoje, que sigue, sim, e Jailson que estava na altura. Sim. Profecia de Crioula, até um peça que está na YouTube, no Baba Mindelact, que foi a primeira participação na Mindelact, isso foi em 2006. Kel anu mê, foi kel anu ki N konsigi ba pa Portugal studa. Nu ba pa Mindelact na outubru, si não me engano, setenbru, outubru. Nuvenbru N ba pa kursu studa. Di la, na Portugal N ka konsigi faze tiatru nos primeiros tempos, pamodi o fatu di ser kabuverdiana, ku sutaki kabuverdianu, tilivizon português, oji kuzas sta más bunitu na fotu, mas nem senpri foi asin. N ta baba, N kustuma N ta baba casting, es ta fla-m, uau, é maravilhosa, mas odja, nu meste un família pa pa kel personajen li. I, ok, ba pui 3 pretu na un na un nuvela não é lá muito católico, né? Dja pa pa es pô-m mi komu personajen, ten ki djobe un pretu, un mulatu, alguma koisa asin, né? Nton ba ta fika, N dizanima. Dipôs, na 2000 i un ténpu dipôs, kuandu nha avô móre, foi nha primeru grandi perda da vida, não é? I nha avô, Mamá Julieta, mi ta skrebe txeu sobri Mamá Julieta. Nha, nha livru, nu ta ben fala más pa la, é, é a volta da, di Mamá Julieta. Kuandu mamá móre, N staba na, sin, N staba na Purtugal, i kel kuza afeta-m psikolójikamenti. Di la ki N tevi a, a primeira noção do que é que pode ser uma depressão, não é? Kuzê ki é depressão? N ka tinha es. N ba, N ba médika, N staba ku imunidadi sénpri baxu, sénpri duenti, N ba médika, e manda-m un psikóloga. I, i é tão maravilhoso ki psikóloga manda-m pa tiatru. Psikóloga ku médika es konbina, era na un sentru jóven ki ten la na Rato, na Lisboa. Es txoma-m, es fla-m, Odja, anu nu ta atxa ma ma tiatru ki é ki é bu salvason. Lisensen, salvason nau, N ka ta kridita ma foi palavra ki es uza, mas nu ta kridita ma tiatru, lisensen, ma ta ten se papel, kel ki bu meste gósi li. Bu meste faze alguma koza ki bu ta ama i bu ta i sénpri ku falanu di tiatru, isu éra médika klínika jeral i kel psikóloga. Nton es e, N fla sin, mas é tudu tãu karu, mi N ka ten komu. Kel, kel médika klínika jeral ba prokura un skóla ki éra na Sentru Kultural i Sentru di Juventudi, algu du tipu, la na Moscavide. Es inskreve-m, es manda-m, es tra, es traba, es trata ku kel, ku kel prufesora na altura, uma grandi atris purtugeza, i es, N bai, N bai N fala ku prufesora, el fla sin, ma dja es ka fala ku mi pa N ka preokupa ku nada. No começo, coincidentemente, Samira Vera Cruz torna entra na nha vida. Passado uns 2 dia de formação, Samira txiga. Samira txiga, nu faze kel formação djuntu e ami era malvada, era e Branca, nu, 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 nu desconstrui Branca de Neve. Ami era rainha má. N ten un foto, inda há dias kel foto parse-m. Di la N fla, Fogo, na, ami é isu ki N kre, mo. Ami, ami N kre palku, ami N kre. Mas dipôs nunka más N ta binha féria, óki N binha féria i i fladu fla ta djudaba mi, es ta tinha várius trabadjus ki es ta fazeba, es ta djuda-m pa N konsigi pasaji pa N binha féria i N ta fazeba trabadjus ku es, N ka ta resebeba nada na kes trabadju, éra pasajen, não é? Nton N trabadja txeu si, N ben i dipôs la nada N ka faze nunka, tiradu kel formason, N ben volta pa Kau Verdi na 2017, lógu na Na 2016, outubru di 2016, janeru, fevereru di 2017 dja N staba na palku ku pesa Homem Eterno Prisioneiro. N resebe tantu aplauzu, tantas coisas maravilhosas di la i nu ba ta trabadja. Pa mi tiatru é, epá, é nha, é nha mundu, é É undi N ta N ta extravaza kualker koiza ki é o natural, o ki é o dito natural. Dja N foi, dja N teve personajen extremamenti selvajen i kes la ki ta da-m kel prazer. N faze N faze Chiquinho, ki foi un pesa ki na 2021 nu faze Chiquinho, adaptason du livru da da obra Chiquinho, né, di Baltazar Lopes. N tinha 3 personajen duranti a pesa, era foi extremamenti era exaustivu, ma credo, maravilha! N parti N faze Menos Um tanbe, ki era adaptason di un kontu di Teixeira de Sousa, nu ba pa festival pa enkontru pa Semana Cultural da China na Macau, dipôs N ba pa pa Festival Periferias na Portugal, i 2022 era pa N baba ku Chiquinho, mas nha Matias disidi-m pa N ser si mãe na vida, seguimos a gravidez e nes momentu N sta na N sta ta tenta studa un guion, N sta tenta pa N volta aos palcos, porque N ta kridita ma N pode ser diretora geral das artes e. tenta tudu kel ki N pode luta pa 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 klasi artístika, não é? Ma N ka pode skese ma mi é atris, N ka pode skese ma mi tanbe é artista y ma palku mi é nha mundu, mi é undi ki mi é filis. Purki imajina si bu fika 10 anu na un kargu, 5, 2, 3, N ka pode sukundi-m dentu di armáriu enkuantu N sta faze pa os otus. Nu ten ki ta djobe senpri uma forma di ekilibrar y afinal istu é tudu pasajeru, nos é tudu pasajeru enkuantu nu pode y nu debe faze kel ki ta faze-nu ben y ta faze-nu filis desdi ki nu ka piza y nen masa nos otrus, não é? Exato. Yeah. Carlos é passageiro, é muito sábio de ouvir. Odja Walter, Walter konvida-m pa un dizafiu, Jizus Kristu, ki N sta só na, N sta só na fala di kel-la la sin. Ah, E dá konvida-m pa un moça. trabadju ki de Jizus Kristu. Mas não pode espera, não sabe ma Walter, sima Sandro ta fla, ele é uma pessoa idiota, cheia das ideias. Não, Di, Di, Di é uma mente brilhante, é uma mente brilhante. Yes. Agora, modi go que bu passa de palco para o escritório, digamos assim. Não, Pa escritório não diretora é culto. geral, De palco para secretário, não, pior ainda. Modi pa passa diretora geral, né? de palco para o ministério. Kel-li dja foi, foi tudu arti. Senhor ministru dja tinha odjadu mi na palku ku menus un y ami na verdadi N ba Ministériu di Kultura pamodi N skreveba un testu na Facebook ta briga. Nton, senhor ministru dja tinha odjadu mi na, na palku, na tiatru ku menus un, tantu ki foi el ki sujeri ki, ki, ki o menus un, ki na altura era un sketch, fosi transformadu nun pesa y baba pa Macau. Nton, y kel, kel o fatu di nu ba pa Macau ku kel pesa, dipôs nu ba pa Festival de Periferias ku kel mesmu pesa, y na marsu nu ben faze, na final di marsu nu ben faze-l na praia, ka tevi kubertura jurnalístika, N ofende, N mágua, manda uns boka na redi di o, o que é isto, o que é que o jornalismo faz na promoção da arte, não é? E, e, e sempre N ta odjaba tanta kubertura óras ki é un, un iventu di João Branco, óra ki é Agenda Mindelati y tudu más, nton kel kuza magoa-m. N manda nha boka na Facebook, na altura Ministériu di Kultura tinha pasta di komunikason susial. Nton sinhor ministru txoma-m pa pa nu ba fala, purki dja tinha odjadu y e kria odjaba di ki forma ki ministériu pudia kontinuaba ta trabadjaba ku Fladu Fla. Ki Fladu Fla ka ka guardasi kela komu mágua y parasi, mas ki ganhasi forsa pa sigi. N bai, N bai nu fala na altura N sta N staba ku bebê, N ta kumesa kes dizafiu li senpri ku bebê, ma N ka sa pari más. E nton sinhor ministru e fla-m nu, nu, nu audiênsia dikóre trankuilamenti y N fla-l ma N rigresa há há poku tenpu, nu konta tudu kel prusésu, a stória. Y N fla-l, ah, ma ben futuramenti ma mi ki sta fikaba a frenti di Fladu Fla. Ok, akabou audiênsia, nu, nu, nu kaba pa ten más tenpu ta konversa sobri tantas koizas. Pasadu un tenpu, N, N manda-l un, un, acho ki foi un mensajen na Messenger, ta fla-l, ah, sinhor ministru, gosi mi ki sta a frenti di Fladu Fla, era pusível y sinhor permiti-m un audiênsia pamodi N kria ba mostraba kuais é os dizafius, kuzê ki nu kria fazeba. El fla sin, mas mi gosi N meste-u komu asesora di, komu asesor. Dja na kel altura N staba, N tinha kabadu di entra na nha terra, nha kretxeu, ki era nha trabadju di sonhu, pode skrebe kes, kes, kes reportajen di kel forma ki N gosta di skrebe, mas konta stória, nton N staba enkantada pa entra pa nha terra, nha kretxeu, não é? Dja N tinha un mês y meiu la. N ta lenbra, N staba mi ku Denise y nu ba fazeba un reportajen sobri morangu la órgãos. N fla, Denise, abo kuzê ki asesor ta faze? Y el fla asi, ah, asesor é kel-li, tatatá, tatatá, tatatá. Y dipôs ami, N vive 11 anu fóra, N staba kan, nada N ka sabia, ningen N ka konxeba. N sabia ma o primeru, ma o primeru ministru éra pesoa X, kel otu X, kenha? O ministru di kultura éra nha, nha algen ki N tinha ki konxeba, né? Eu não conhecia nada, N ka sabia nada di pulítika, nada di ningen, nada di nada di nada. N fla, Denise, ma kuzê ki asesor ta faze? El splika-m. Dipôs N ben fala ku Nani, Nani splika-m. Dipôs N ba fala ku Milton, N fla, Milton, abo y sinhor ministru fla-m. Mi ta gostaba pa N ser se asesor, mi tene un asesora ki sta bai lisensa di maternidadi, N fla, Ave Maria, bo kel-li é kuzê? Dipôs N fla, bo kes trabadju la, mininu pobri la di fundu Bela Vista ki ka konxedu nunka ô ta konsigi ba kes trabadju la? Kel ideia di ki ta konsigi sta la é sô pesoas ki e fla E fla-m, e No, N bai, pode E konvida-m pa nu bai pa E txoma-m ba un entrevista ku el novamenti. E fla-m, ma kel dia ki N bai ki ki maior audiénsia. Pô, isu e ben fla-m dipôs, ma e fla, mininu li é spertu. Mininu li é spertu. I, na verdadi, kómu na nha kuríkulu N tinha kel parti di di storytelling, E fla ma kel-la txoma-l tanbê atenson. Mi kria un algen ki ta pudese kontaba ministériu di un fórma diferenti tanbê. Nu tinha, tinha i Carla ki pa mi foi nha, epá, mi Carla N ta fla-l, Carla Gonçalves, di kes maior prufisional ki nu ten na Kabu Verdi, stremamenti konpitenti, didikadu au trabalhu. Anton nu kaba pa kria lasus para alén di la. Nton N fla-l, ma óki Carla ben gomi kuzê ki nhu ta faze kumigu? El fla, Nau, há un otu lugar ki sta meste okupason. Nton, i bu ta bu ta ben komu stajiária. Nha, N kumesa komu stajiária pa un períodu di seis mês. Dipôs du stájiu, nu ta odja. A verdadi é ki N fika, éra seis mês di stájiu, três mês dipôs el fla, Ah pá, Vandria, bo ka meste stájia na mais koza alguma. Bu sta konpletamenti. Purki mi sénpri N ta fla pesoas, si bu dadu un trabadju di laba txon, é pa rakatxa bu laba txon. Si é pa linpa un pórta, rakatxa bu linpa kel pórta. Má tudu kel ki algen da-u pa bu faze na vida, ô bu ta fla, N ka ta faze, má si apartir di mumentu ki bu aseita, bu fla, Ok, N ta faze, bu ten ki rakatxa pa bu faze-l. Nton, i foi kela ki N faze, N rakatxa, N faze nha trabadju, senpri na, N kuida di sinhor ministru di tudu forma ki N atxaba ma N podia kuidaba del, pur gratidon di skodje pa un kargu ki é di konfiansa, purki N ta staba na tudu ki é audiensias, reunions, enkontrus, viajens, nu faze txeu viajens pa ilhas, i e kunfia na mi pa, sen konxe-m di ladu ninhun, sen sabe mi é kenha. Mi vive 11 anu fora, N sai la di fundu Bela Vista, sen lus, sen nada, N ba pa kursu N ben i N fika un anu na kel kuza di djobe trabadju, nada ka ta parse, mas senpri rikorendu tanbe ao tiatru komu nha terapia, ki ki N ta fla N pasa, N tevi un dipreson profunda ki so dipos di sai ki N persebe ma N pasa pa kel dipreson purki N tinha 50 kilu, N perde tudu kabelu di kabesa, ma senpri N ka para, mi N nunka N para. Nunka N para i i daí nu kumesa trabadja i senpri N kuida del. A gratidon di el ter konvidadu mi pa trabadja djuntu ku el. Ami N ta odja istu du guvernu di otra forma, N ta odja, N ta ruspeta guvernu, N ta ruspeta, é muitas konfuzons, kada un ten se liberdadi di kexa i riklama di se forma, ami N foi skodjidu sen nen konxedu. Sen nen konxedu. Dipôs di 3 mês, el fla, Vandra, bu ka meste ki ser stajiária. El konvida-m pa ser se asesora. Dipôs, N kumesa trabadja ku prujétus. I dipôs di 4 anu, el fla, Vandra, N krê-u pa ser nha diretora jeral das artis. É di uma extrema konfiansa. É klaru ki N trabadja i mi nunka N pensa na direson jeral das artis. N ta fla nhos di korason más abértu, tantu ki kel dia ki el fla-m, N fla, N staba na rua, N txiga kaza, N xinta na txon. I Milton sta na life, N xinta na txon, N fla, Milton, si un ministru liga-m, N fla si, Nha ministru, nhu spera, xa-m ba bebe agu. Kel otu dia N manda-l mensajen, N fla-l, inda N sa bebe agu, nhu spera-m. Dos dia dipôs N fla-l, Ya, N sa bebe agu. Komu asin? I ami, sinhor ministru nunka pergunta-m, Andrea, bu kustuma vota? Bu é di ki partidu? Nunka! Mas a verdadi, Simone, é, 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 sima el ta fla-m, é, i, i sinhor ministru ka ta skodje kualker algen pa trabadja ku el. I, i di serteza el konvida-m pa trabadja ku el purki N, N luta, N trabadja tudu kil ki N ten ki faze, non pamodi, pamodi konpromisu. Nu ten ki ta ten konpromisu ku trabadjus ki nu ta faze, kualker ária ki for. A partir di momentu ki nu aseita kel kargu, ki nu aseita kel trabadju, Ou nu ta sai. Pur isu ki algen ta fla, pá, pesoas ta trabadja ku rostu ton runhu, ta trata-u mal, é ses dia-a-dia, é kuzas ka sta fásil, é vida difísil. Má ami sénpri N foi da, da, ô N ta sai, ô si N fika N ten ki ta da u másimu, u midjór ki N pode. Mi N ta da u midjór ki N pode na trabadju. N ta da u midjór ki N pode pa mi, sénpri, na tudu ki N faze désdi di nha infánsia. I, i tanbê si kalhar u fatu di da vida difísil, da pobréza, Di tudu kel ki foi nha perkursu tanbe, senpri nu ta intende ma nos ki é pobri i ka ten nada, ma nu ten ki luta un kuzinha más txeu, nu ten ki faze un bokadinhu más di sforsu. Pa sen lenbe ningen. Ami é extremamenti Simone dja konxe-m, Sandro dja konxe-m, pesoas ki konxe-m é frontal, y N sa prende te ser ménus frontal. Ami kel ki N ta xinti na korason N ta fla. Ami N ten un surizu enormi di un ponta oredja pa kel otu ku nha bokona li. N ta ri ku korason. Ami N ka ta finji surizu. Nton mi si N ri pa bo, N ri ku korason. Nton mi o fatu di N ka ta konsigi sukundi pesoa, pesoa N ka sta dretu, pesoas ta fla-m, Vandre, bu ka sta dretu oji. Inda fla, ya, oji N ka sta mutu fixi, mas senpri na lójika di ka trata pesoas mal. Nton, i terapia tanbe ta djuda-u txeu isu, enkontra bu bu ekilíbriu pa bu pode relasiona ben ku pesoas a bu volta. I oji mi é diretora jeral das artes, N ta faze há 5 mezis, kaminhá pa 6 mezis, N ta faze ku tudu amor du mundu, N ta obi pesoas, N ta N ta fla artistas, N ta konvida pa nu fala, N ta pidi konsedju, ami N gosta di pidi konsedju. Ami N gosta di ruspeta kenha ki N atxa. N ten un ekipa oji ki nu ten un relason maravilhozu. Un ekipa di un funsionáriu kebra mô i ben trabadja na mésmu pamodi N pidi-l. Pa mi kel-la é é enormi. Un ekipa di N fla, Manu Pretu, manu é é un referénsia, é u ki é, manu ka ten más nada pa e prova. N ta fla-l si, manu, kel kuza la gosi, diretor, ka preokupa. Dja rizolven el. É un ekipa di N fla, Minis kel kuza la dja dja nu rizolve. N ten un ekipa ki N ta louva Deus purki nu ten sta nu ten N konstrui a konfiansa, N konstrui nos relason ki é fundamental. É un rispetu pa kada un di nos ki ta trabadja li, desdi Otelinda ô Marlene ki ta linpa pa N ben pa N pode xinta na lugar minimamenti agradável pa N fla si, ok, N ta pode kria, N ta pode pensa pamodi N ten un spasu agradável ki es rizerva-m. I Ana ta organiza ajenda, ta djuda-m ku kabesa i muita kuza. I ko skese kel-li, djobe kel-li. Manu, nada ka ta. N ta fla, Manu, meste gosi li. Minis, na meia óra e ta e ta trata-m el. Lenu, ku mô kebradu, ta ben trabadja, ta traze, ta traze. Nton, ami é grata pa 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 tantu kuza. Minis, mi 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 é sô gratidon oji en dia. Gratidon até ta parse un palavra, un klixé, mas é é é tudu ki N é. Porque nha percurso di vida. Gratidão é ka clichê, talvez é txeu repetido, mas é ka clichê, é um palavra ki sempre nu tem ki ter na nossa. A minha mãe é servente di Hospital Agostinho Neto, e ta trabalha na banco di leite hoje, e, e ta limpa. Nton mi, minha mãe ki krian, nha mãe krian ku 10 escudo alvês. N ta, N ka ten vergonha di konta pamodi é stória di 80, 85% di, di nha jerason di kabu-verdianu é kel-li. É stória difísil di vida. Nton é, é mi é ka privilejiadu porque nos é txeu. Nos é txeu e é prisizu ki es jerason ki tene kuzas mutu más fásil, mutu más na mô nu intende ma vida ma é ka, ma vida é kotxi pó. Alvês nu ten ki mara panu, alvês el é morna, alvês é un kuzinha más suavi, alvês é un tékniku bu ta mexi sô kel kabésa, ma é, é a vida é u ki é. E terapia ta inxina-m realmenti a intende ma vida é u ki é. Sima el ta fla, ten lobu, ten gatu, ten tudu, ten pirikitu. Nton é é persebe ma nos tudu nu sta nun mar di luta, ma nos tudu nu sta nun mar di dizafius i i é sigir. Ten dia N ta fla pesoas, minis ta atxa ma mi é algen más filis, ekipa ta atxa ma mi é algen más filis, algen ki ka ten prubléma na vida. N fla, minis N ten. Oh forti N ten. Oh forti dja N tevi. Mi na 2021 nha padrastu ki kria-m 10, 9 anu foi asasinadu nun asaltu. I N tevi tenpu ki N foi suspeita di traba suspensa di nha trabadju pamodi psikulójikamenti N ka staba na nha midjór. I karega dor di mai, dor di irmons i tudu. Mi é fidju más grandi, bu sa ta odja. I há dias N stevi na kadia sivil ku prezus. N fla-s, N pudia ka staba li ku nhos. N pudia ka staba li ku nhos purki simana pasadu N staba ta obi sentensa i ta obi mo ki bandidu mata nha pai. Ma oji N sta li ku nhos i kel é maior kuza ki N pudia ter feitu pamodi N ben prende ma N ten ki púrdua. I sta li é prova ma ma inkonsientimenti ma N púrdua nhos. I kel ki N pode faze ku arti dentu kadia sivil, nu ten un prujetu ku artezanatu, I kel ki N pode faze i luta, Aden stevi na na un reunion pa pa ba konstrui un atelhê di artezanatu dentu di kadia sivil. Nu sta li ta djobe modi ki nu ta trabadja nes prusesu purki nu ten ki ta garanti ken ki sta la dentu u u es tal di reinserson susial ki ka ta kontise li fora ke ta kontise la dentu. Pa óras ki es, pa óras ki es sai pa nos nu kontinua ta abri janela, purki si nu ka ben karega raiva, ódiu di di tudu ki kontise ka sta leba-m a lugar nenhun. Nta es vinha prusésu, tratamentu, pa N kura, pa N persebe ma vida é u ki é, ma kenha ki mata bu ka sabe na ki kuzê ki el pasa pa pa kel dia e mata, purki Há psicopatas, há sociopatas, há narcisistas, hoje nu tene tantu coaches, pessoas ta fala sobre isso, mas é história de cada um. E fica ta pol dentu petu, ta lebal, ta, epá, foi história di es, foi história di nha padrasto, foi história di nos. E odja mo ki nos, cada um di nos nu prende ku kel assassinato, mo ki cada um di nos nu prende ku isso na nos vida, não é? E hoje mi, mi é, mi é grata e sima nha, nha terapeuta fla, E konta stória di di un méstri ki manda un família póbri pa pa fula. E e manda se sérvu, Oi, panha baka di kel família la, bu fula di ladera. Nton, e kantu ki sérvu fla, Ma pamodi ku ta mata ses baka? Ses bakinha é ses pon di kada dia. Ma e fla, Panha bu fulha di ladera pa móre. Pasadu un ténpu, e volta pa e oja si kel família inda sta vivu. E atxa família, família dja konstrui un un kaza enormi, konvida, e fla, Má nhos, mó ki nhos mó ki nhos konsigi sai di tudu es prubléma dipôs di perde nhos baka? E fla, Sin, kandu nu perde nos baka, nu imajina nu tinha kapasidadi pa faze otras koizas, ma nu ten un tera enormi ki nu ka sa odjaba, terenu, nu kumesa kultiva, nu kumesa planta i nu kumesa kolhe distu i konstrui un manson. Nton kel-li ki é nha nha lema di oji, tudu kel ki é ka sabi, ki é ka sabi ki ta txiga-m é tenta senpri odja u otru ladu. Alvês nu ta foka txeu, nu ta foka txeu na na u ladu mau das koizas. So ki ka ten nada mau ki ka ten u porke. Nu sta li di pasaji, kada un ku se kada un ku se ivoluson komu ser umanu, kada un na se nivel i é i é nisisáriu nu intende isu. U fatu di N sta fala isu ka signifika pa fika ma mi pesoa más sábia du mundu, signifika so ma mi un pesoa ki sa ta prende lida ku istu. Há dias ki ki N ta kre fika xintadu la na nha sufá N ka kre labanta, N kre fika na kama N ka kre labanta, ma N ta luta. Óki N lenbra di stória ki N ta kontadu, óki N lenbra di kel otu algen, N ta fla, ah, ok. Oji N odja un amiga ki se irma móre di repenti, el sa ta kria fidju di se irma, el ten más dôs fidju. N da-l un abrasu, el fla-m, dja ki éra tudu ki N mesteba gósi li éra kel bu abrasu li. Sa ta intende? N fla, Fogu! El sa ta pasa pa un situason. El fla ma kel óra bebé di se irma ki móre sta internadu na ospital, el ten ki ba durmi na ospital. El ta ba trabadja, ta pidi koléga pa aguenta-l un bokadinhu pa el ba ti ospital. Se mai sta na kama ka ta seita mórti di se irma. Uma jovem e e tantas coisas ki bu ta odja a bu volta bu ta fla oh isso é ka só morna é kotxi pó é mo ki mi go ta prende a volta porque tudo história ki se txiga na bo e ten algun kuza pa bo di kualker pessoa ki el é for se txiga ti txiga la na bo E ten algun kuza pa inxina-u. Agora e tra kuzê ki mi N sa prende. Só ki óki nu sta na mar di na nos meiu di prubléma, nu ka ta intende. Bu sa odja, nu ka ta odja u otru ladu. I nha maior i nha maior pididu a Deus nes mumentu é, Nhu da-m sénpri sabedoria pa N odja u otru ladu. Oji, onti N tevi un mumentu di perdon. Di púrdua nha kabésa, di púrdua tantus pesoas i di fla, Fogu, si kalhar kes pesoas tanbê meste di nha pididu di diskulpa. Bu sta ta odja pamodi N pô-s na un na un digrau pamodi é kel kuza di di kria perfeison da vida das pesoas, kel pesoa la é perfeitu, é perspetiva, tudu na vida é perspetiva. N sta ta prende, mininu, n sta ta prende tanta koza, n sta ta prende tantas koizas maravilhosas i i vida é o ki é. Infilismenti, ô nu krê ô nu ka krê, vida é u ki é. Ten géra, ten sábi, ten ka sábi. Sima el fla, si ka tivesi géra, ómi ka inventaba tantu dizenvolvimentu di teknolojia, di kumunikason pa nu sta más pértu, pa nu pa nu odja família lonji, pa nu prende oji pa un kura ta txiga na un lugar, suluson ta parse na un país, un prubléma la, suluson dja parse ki dja parseba na kel otu, ki antis nu ka tinha es kumunikason, es es fórma di sta pértu. Géra, tudu kuza na vida ten ten u outro ladu puzitivu. Infilismenti, nu ten ki prende tra alguma koza. Kel-la é, kel-la ten sidu nha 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 luta, u ke ki N ta, u ke ki N pode tra das koizas. Bu sabe? Exato. Ami N ta papia txeu! Não, a nossa Rita ouve eh, concentradamente eh, o pamodi eh, nós ta aprende ku bo. Yeah. E mó ki bu fla, vida é un aprendizadu konstanti. No ta prende ati ki nu móre. E kada dia nu ta prende un poku más di nos, e ta konxe nos un poku. Mi, obrigada. E nu ta konxe N sobe o fundo. E nu ta prende un poku más di kel ki ta rodia-nu. Nton, tudu dia no ta prende un kuzinha, tantu nos pesoa komu kel ki ta rodia nos. Agora, no bai spia un kuzinha di kes kiston ki no ten na Caixa de perguntas. Na caixa de perguntas, só pa txá pessoas ki ten li e ki já ouvi e ki já ten un kuzinha de de un de se partilha de que no ten de nossa maravilhosa Vandria e sisti algun questão pa txá li na li na kel caixa de de interrogação no ta ben responde e ke primeira pergunta que no ten e que no ten li. Acho que no pode uh, fazer kel pergunta ki Sai Rodrigues faze, ki é fala-nu di bu spiriénsia na rádiu. Oh, minis ami é konfiada. Minis ami N tevi N ba N bai pa un un fase di spiriénsia na rádiu dia, porque N faze rádiu tanbe na Purtugal, N bai pa un fase di spiriénsia na rádiu dia, ki é un rádiu ki é di ten Tiver, Tiver es ten un rádiu, né? Nton, na altura kandu N entra, lugar staba asin un bokadinhu paradu. Mi N kria primeru, nu kria, N kria un podcast sen sabe kuzê ki é un podcast. Nu tinha, nu ta fazeba entrevista, mi i u artista eskolhidu, não é? Na mesa, ku nos mikrofoni, ku nos fones, stilu ki oji é podcast. Istu na 2000, 2017, 18? Sa fadja-m? Nau, 2017, nha filha, na 2018. Na 2018, N entrevista, N entrevi, nu, nu, nu ta faze, pô nu ta fazeba vídiu, nu ta poba na YouTube. Ou seja, era un podcast má ki nu ka konxeba, ki nu ka tinha, ki nu ka sabia ma ka izistiba na altura es febri di, di podcast. N ta amaba, pamodi mi rádiu sénpri, sim. Pioneiros, nhos foi pioneiros. Sim, hoje que foi durante só, só um período de um mês, não tem vídeos com quase 20 mil visualizações, de um, mas se tivesse sido se tivesse sido dado continuidade, é claro que tinha muito 2017, 2018, obrigada, sai. Então, e era, foi uma experiência maravilhosa. Só que N ka ta fazeba só txiga bai faze pergunta, N ta gravaba, N ta, N ta ba studaba stória di kel pesoa, Odja, N studaba se perkursu, fala ku família, N intrivista Nissa Barbosa, N fala ku se mãe i N kumesa, N ta kumesaba sénpri perguntas ku algu ki ten aver ku pesoa. N ba ta prende tanbe au longu di kel di kel podcast, ki ka éra un podcast, nê, ki éra uma konversa aberta. I N faze intrivista ku ku Big Zee Patronato, undi N ba falaba ku se irmon, fala ku se irma, se irma gravaba el un un vídiu, un áudiu, N ta poba na rádiu i N ta lebaba surprezas do tipu, N ta poba artistas txora. Princesito N ba N piskiza tantu sobri el, N obi se família, N bai N kumesa, pur izénplu, en vês di N kumesa ku pergunta, N ta kumesa lé, N kumesa lé stória di Princesito ki N skrebe, di un fórma asi diferenti, ku várius kuzas di sel ki N ba ta djunta. I mi sénpri N tevi un amor inórmi pa rádiu, pa pesoas ki sa, N ta imajinaba, N tinha un rádiu pikinoti, minís, pos nunka nu tevi tilivizon, ka simé? Nton mi N tinha un rádiu pikinoti i kel rádiu Minis, maior spiriensia é kel pilha, N ta pila-l, N ta pila-l, N ta pila kel pilha pamodi óras ki pilha ka sta da, N ta fikaba ku kel rádiu, N ta obiba Romántica FM, N ka ta skese. Kel kuza di ai, ai burkan karka, ai bur. Tudu kel majia ki rádiu tinha, minis, N ta imajinaba. Dipôs kandu nu nu ba mora na Bela Vista nu poi tilifoni. N ta ligaba pa rádiu i N ta N ta partisipaba na konkursus di rádiu. N kustuma ganha CD, N kustuma ganha sinéma na i bai odja filmi na sinéma di Platô. N tinha un paixon. Deve ser sô fatu di N ka tinha tilivizon ki di si kalhar kel-la disperta-m kel amor pa rádiu. I kandu N ba pa pa Tiver, rádiu dia, sinhor Rui kria tantu pa N baba pa tilivizon, má mi N kria viveba kel rádiu más. E nha primeru, nha primeru trabadju ki N faze di rádiu na Purtugal ku ku prufesor Rui e ku prufesor Sena Santos, un di kes maioris di Purtugal, un un ser umanu maravilhozu. N tevi un valor, N tevi 15 valores. El fla-m si oji es mininu ketu li, i mi senpri N foi kunfiada, mi na trabadju di skola nha sabe ken ki N entrevista. E Carlos Veiga. N obi ma era na kel tenpu di kuzas di kanpanha, Carlos Veiga sta na Purtugal, N fla, xa-m ba tenta. N fla, ma é klaru ki el ka ta ben. N intrivista Carlos Veiga, N intrivista George, nha trabadju di skola foi, N tevi kel, N tevi 15 valor, profesor fla, Hum, ketu, ka ta papia, ka ta ke, mas olha la. Nton kela foi, hum, 15 valor, 15 valor na Purtugal. Nton kel mi senpri N tevi kel paixon, kel modi ki fala di jornalismu, mi era un fanátika pa futibol, N tinha un kadernu ku tudu jugadoris, ora ki é kopas, tudu, tudu, N ta sigi ba rádiu, N ta viveba rádiu, é majia, é imajina ken ki sta la, mi senpri N imajina óki N ta lé nhas livrus, ken ki sta di otru ladu, kuze ki, kuze, modi ki es sta, N ta konstruíba tudu dentu nha kabesa, modi ki es sta bistidu, N ta. N ta inventaba rosa bes di ponta konxe, N ta fla, ka ten nada a ver ku kel algen o ki N pensa. Nton kantu ki N bati ver nu kumesa faze kel trabadja na rádiu, epá, maravilha, minis, maravilha, maravilha, é rádiu, é pena ki kuazi dja mi. Nem mi tantu é na karu bu ta obi rádiu. Antis N ta obiba txeu logu 6 óra pa manhan pa pripara briefing di notísia pa pamodi nu tinha senpri un enkontru às 8 da manhan ku sinhor ministru undi nu ta falaba das notísias du mundu. Non pamodi el ka ta informaba purki el é un pesoa ki gosta di lê i informa, mas era más un momentu entri el i tudu se ekipa. Sima el ta flaba alvês N pode ka odja nhos au longu du dia. Nton, nu tinha sénpri nos briefing às 8 da manhã, N tinha ki leba, N ta obiba sénpri notísia da das 7, N ta kordaba 5 óra madrugada pa N priparaba briefing, purki sénpri foi si. Nton, rádiu é kel majia ki, epá, é ka ten, ka ten splikason. Sai, N ta spera ma N konsigi konta un bokadinhu di nha amor pa rádiu. Sai faze un komentáriu li, el fla, Pamodi bo ki N pasa ta obiba kel kanal di rádiu la más txeu. Pamodi el? Pamodi mi? Ah, sin. Oh, oh Sai, obrigada! Ok, Ki maravilha, obrigada. Nu tene un pergunta li di Lima Nandi, Pa algen ki gosta di rádiu, kuzê ki bu ta atxa di podcast? É um podcast de certa forma pa alguns rádio foi o, o ganha-pão, o sustento, o, o refazer-se num mundo mais digital, não é? E é, foi solução para muitos rádios que, ao contrário daquilo que não tá pensa, na, na ilhas pequenote, na nos outros ilhas mais pequenote, ta obidu txeu rádiu, txeu, txeu. N ta lenbra un bes, há un tenpu es fazeba estatístika, ten txeu konsumu di rádiu na nas otras ilhas. I sen nu skese ma T ma TDT, Tilivizon Dijital Terestri, ma é un novidadi, é un kuza novu na Kabu Verdi. Nton, munti lokalidadis na Kabu Verdi ka tinha i ka tinha tilivizon, era só rádiu. Mas a verdade é ki grandes rádios li, es teve ki djobe un otu forma di sustenta tanbe. E N ta lenbra alguns alguns rádio kumesa ku es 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 podcast. Podcast é un forma di nu obi pesoas, di nu konxe alma, di odja na odju, é é aproveita todos os meios, todos tudu forma di bu txiga na pesoas. El é ka más du ki isu. É as konversas ki antis nu ta odjaba so na tilivizon, E e pasa ta sta na nos mon, na nos telemóvel e gosi também nu tene podcast pa tudo, pa todos os lados e e mi N kumesa fazel kuandu nem ka sabe ma podcast izisti e é um é um paixon porque Romeu di Lourdes sempre ta fla-m isso inda antes di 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 N entra li pa pa di N entra pa ministério el ta flaba mi Epá, ku dexa, ku ku perde es konversa ku artista, kontinua ta konversa ku nos, kel bu konversa é é é É mundu sabi, nu ka sta kustumadu. Nton, i é só kila, e pasa ta sai kes entrevistas ki ta tinha na rádiu, nu pa, e kontinua, munti kontinua na rádiu i otus pasa ta ser na rádiu i no kontiúdu, kontiúdu dijital pa txiga na más pesoas i pesoas lá fora. E pode odja pesoas odju na odju i é ka, é ka más ki isu. Gosi nu tene podcast tanbe ba tortu i a direitu i. É pa kumesa inova, pa faze novus tipus di podcast si kalhar. Nu ta mata meu omi isso. Ta ben novidadi, dipôs nu ta adapta, nu ten ki ta inova. Bom, dja nu sta na fazi final di nos konversa i pa termina nu ta gostaba di fazeba kel pergunta ki sempri nu ta fazi tudu artistas ki ben li, ki é kal ki é bu artist way? Pa bo kuzê ki é ser artista? N ta fla txeu artistas di da responsabilidadi ki ki o artista ten. Artista artista é dotor, so ki artista ta korogo kabesa, korason. É so bu ka sta dretu médiku ta fla-u si sai bu distrai, bai obi múzika, ba. Un ténpu un amiga di meu manda-m un testu ki é modi ki foi em plena krizi, acho que é de 29, Estados Unidos opta pa investi em plena krizi na na indústrias criativas, na arte. Por isso que Merka é o que é hoje na indústrias criativas, não é? E pessoas ta fla, ma como é possível? Só um dodu, num momento de caos como esse li, ta ba investi na arte, na artista. Mas pandemia de Covid-19 ben mostrando justamente isso, esse poder da cura, não é? Inda fala sempre com artistas des responsabilidade, des ruspeta quem é que não acha, que não inspira na ele. A mim da ruspeta e qualquer jornalista, da ruspeta atores que que sempre tá naquele outro lado da paixão, não é? E no meio se prende ruspeta quem que não acha. Independentemente de coisa que é faz, mo que é faz, não não tem nossa opinião, nós não tem que que melhora. Agora, eu sempre aquela forma de respeita quem que abriu no caminho, para morrer, nós é privilegiado, gosto. Nesse fase que nós é adulto, que não pode trabalhar, nós é privilegiado. Porque o jornalista que lida há séculos para pa, pa termina, pa, pa, pa televisão chega onde que chega hoje, para rádio chega onde que chega hoje, para música chega onde que chega hoje, para tudo chega onde que chega hoje. Não tem que ter respeito e fazer bem até. Para modo às vezes não tá esquece disso. Nesse momento, não tem dentro desse compromisso do que é o artista de também trabalha quem que está bem, fica tão admirada quando Germano Almeida manda uma mensagem para a Messenger, tá falando, e que bela escritora tu és, e não sei o quê, então, então gostava de poder ligar que ele é número de telefone, eu falei, como assim? E Germano Almeida foi o primeiro contato com a literatura cabo-verdiana, através de A Ilha Fantástica, que me leu na liceu. Então, me falei, uau, ele é, é ele como um artista que já está já numa outra dimensão, nos fala de um senhor já vai puxa uma nova geração pela com ele. Esse compromisso de quem que está num outro, no topo, lembra sempre de vá buscar alguém, porque esse também se inspira que se chega onde que se chega, não é? Teve o caminho da inspiração, de pega, de prinda, de bebe, de sonha, porque não teve por onde acha para sonhar, porque não inspira nos outros. E o artista tem um compromisso enorme, enorme de é saúde. O artista tá curou o coração, tá curou a cabeça, tá, coisa que não consome na pandemia de Covid-19, na ilusão, na solidão, num momento que não estava completamente perdido e desorientado, tudo, coisa que curar, coisa que dá no ânimo, alento. Foi o contato, poder conversar através de redes, foi ouvir podcast, foi ouvir música, ler livro, foi olhar filmes. Então a arte tem esse poder de cura e quem que tá fazendo é um privilegiado na vida. E não deve sempre respeita quem que não acha tá fazendo, quem inspirando e lembra sempre nascer a mão que tá segura aquele que está para bem. Muito, muito obrigado. Muito, muito bem falado. Meninas, esse foi um live espetacular. Quem aqui acha uma cena que esse coração lá. Muito obrigado, Vandria. Foi Muito agradeço. Foi, para mim foi um aprendizado e uma inspiração. E muito, muito obrigada. Yeah, muito obrigado. Obrigada, Simone. Obrigada, Sandra. Foi um privilégio, um prazer. Minha primeira live. Estreia. Minha estreia. Depois de 20 minutos, tenta entra. Minha primeira live, mas foi um prazer poder conversar daquele outro lado. É muito bom, muito bom. Para nós também é um prazer e boa história, boa experiência. Não tenho certeza é que também é, também não, já nem mim, já já Abraço para Vimala, sou de Vita e Milton, que os meninos que batem entra, desculpa, queria só dar um abraço para tanto alguém de meu que sou hoje ali, desculpa. Não, abraço Um abraço para nós, para, não sou a minha Su, minha Sani, que é uma pessoa que não tem um, um fase de vida, uma histórias maravilhosa. E um beijinho para nós que já durante hoje já fala com ele. Minha Wanda, minha Gisela. Tem muita gente de meu ali. Mas nossa presença é muito especial. Sim. Sim, Janine. Obrigada, Ró. Meninas, obrigada, obrigada. Obrigada por permitir chegar na nós. Obrigada a nós. E não cre... deixem os tudo sabe, mas live também fica disponível na nossa página. Vá, André, se quiser também, ou pode aceitar colaboração e pode ficar na minha página também. E no claro. próxima semana com mais uma conversa super e uplifting. Obrigada. Palavra. Encorajador. Muito, muito. Miranda, beijinho, Janine. Minha desculpa, mandar todas as meninas nem deixa beijinho. Não, sim, faz, faz. Só dá à vontade. Yeah, bom. Também, tô, agora, só para finalizar, né? Obrigado por presença, por dizer, obrigado a toda gente que tem ali. Uma mensagem para os novos artistas ou os mensagem para novos artistas ou pessoas que, que querem entrar no mundo da arte. Humildade, que eu sou artista, meninos, humildade, meninos, humildade. Nós tudo não, não tem que ter respeito ao nosso processo, nossa caminhada. E humildade é que eu sou a minha humilde, que existe isso de falar meu humilde, não. Yep. As coisas têm a magia que têm, não tem que ter respeito, não me se respeita o outro, é que a sua parte, é para tudo na vida. Respeita quem é que não acha que abrir no caminho te goste. Respeita quem é que se te aprende e permitir dar a oportunidade de aprender. Então, alguém está falando, ah, minha grande, que tem tempo, que tem paciência. Como assim? A bobo teve alguém para educar, para inspirar nele, para aprender. Humildade na vida. A nós é canada na vida, ao mesmo tempo nós é tudo, nós é coisa maravilhosa, nós, Deus tem no li, é crer no li, enquanto tem no li, como tem missão para nós na vida, como acredita, mas não tem algo para nos ensinar. Não para de condena erros e falhas do outro, não prende purdo, às vezes purdo é coisa mais difícil do mundo, tem que lutar com ele dentro bom, para ter que cura. Humildade como tudo na vida, não respeita aquele que não acha. Não respeita quem quer abrir no caminho para não chegar até ali. Não respeita a nossa história, não respeita o nosso processo. Não, é que me, me fadigada. Pessoas que consciência sabem me fadigada. Me coisa para acontecer, para sair de papel, para realizar. Mas ao mesmo tempo não respeita e aquilo que é para fazer, tem que fazer. Se nem que trabalho hoje, ainda tenta trabalhar durante a semana, o máximo que pode para sábado para domingo, para ser mãe de minhas filhos. Para cuidar de minhas menino, mas sem que pressão man fica. Às vezes, ainda, hoje, ainda menina está saindo, falta 3 noites, ainda fica até mais noite, para sábado com domingo, para morir, assume esse compromisso de, a nível nacional, é que a brincadeira. Então, me tem que tá, por isso que ainda fazendo na terapia, para poder achar o equilíbrio. Mas no mês tem humildade, para não respeitar quem que não acha. Para não respeitar o processo de outros alguém, respeita a caminhada de outro alguém, a não nunca dono de nada. Respeita processo, vida de pessoa, não para de condena, não tá bem, não tá xinta, não tá rico pessoas, não tá condena e para trás, não tá papel mal de pessoa, não tá destrui imagem de pessoa. E é um processo grandi konstruson di nos imajen, konstruson di nos nomi. Oji pa N fla mi é Vandria Monteiro, mi é Jaki, ami é atris, ami N sa ta skrebe nha livru, ami é diretora jeral das artes e das indústrias kriativas di Kabu Verdi, ami N studa na lus di vela, sen agu, sen kaza banhu, sen nada. É stória di kada un di nos, 85 pur sentu si kalhar di kauverdianu ten kel stória li. Nu ten ki ta ruspeta kaminhada di pesoa, nu para di kondena, di kondena, di é un falta di di presta atenson no outro, di odja o outro komu un ser umanu. No nu ta nu para, óki pesoas abri boka ki foi diskulpa-m, diskulpa-m. Toma bu ténpu tanbê, si kalhar pode diskulpa, pode diskulpa-l, má enkuantu bu ta toma bu ténpu pa diskulpa-l ki é un prusésu, para di kondena-l peranti un mundu, para di straga se imajen peranti un mundu. N tevi pesoas ki nu ka fila na vida, ki N ta obi pesoas ta fla kuzas di mi, N ta fla, modi, ami é ka kel-la. Oji mi N sabe ken ki mi é. Eu, foi, foi trabadju, foi dinheru pa nha, pa, pa tudu ladu. Ó, sima di tudu, N ta pidi Deus tudu dia, Deus, ka nhu dexa kargu subi-m kabésa, ka nhu dexa puder subi-m kabésa. Nhu da-m sénpri sabedoria pa N lida, pa N prende ma, pa N ka skese di undi ki N ben. I ma N ten monti ki sta na kaminhada. Adi N steve na liseu Pedro Gomes ta fala ku minis, minis ki ka ten nada. N sai di la, es ta pidi-m pa N torna bai, bai ku mi abrasadu, ba kunpra pastel, da-m bu toi, ma bu pode da pesoas tãu poku na vida. Pesoas meste speransa, pesoas meste di mo, pesoas meste di N sta li, para bu obi-m. I alven ta fla minis óki, mininas di óki ku kabésa ka sta mutu bon, ta fla, pa, nu disliga, nu ba kume un jeladu, nu bai nu ben. Nu ta kume un jeladu i nu meste djobe pa utru komu ser umanu mo nos. Si bu txuputin, N ta xinti, N ta sangra. Anos é ser umanu, tudu ku nos stória, ku nos dizafiu. É ka kiston di ser sensível dimás, no. É pesoas ki sta sensível di ménus. Nton nu meste umildadi na vida pa nu ruspeta ken ki nu atxa i pa nu ten konpromisu di inxina ken ki sa ta ben, ki sa ta ben nes kaminhada. Afinal, mi N ten dos fidju, N kre dexa alguma koiza boa pa pa es. I pa istu, é ka so kel ki N ta faze ku es, é kel ki N ta faze ku tudu ki sta a nha volta, nhos sa ta intende? I ka ten nada más sábi ki dipôs bu deta di noti, bu bu faze bu análisi, bu fla, i oji N ta faze txeu di, N papia mal ku pesoa, pa mi é bo, mi alvês é disposta tenta, má N ta agradese Deus. É so kel-la, nu presta atenson na kunpanheru, na tudu ária, é ka so arti nau, na tudu ária. Anos é ka nada, amanhã nu ta móre, já akabou, já foi. Tá bom? Thank you. Então, Obrigada, meninas. Obrigada, Rod. Esse grande mensagem, não te ficar por ali. É um bom noite feliz para nós todos. Um beijinho e obrigada. Obrigada, meninas. Patranhas tempo, vim. Foi muito bom. Muito, muito bom mesmo. Obrigada. Obrigada, um abraço. Já começa a emociona. É, é, também eu queria dizer para os outros, quem que teria é que te seguir a página da Artist Way, que é para seguir página, nós também não tem canal no YouTube, porque agora é, é, é vídeo também está só no YouTube e brevemente também no Spotify. Também para dizer para os outros, quem que teria que te conhecer a Andrea, pode entrar nessa página, espiar esse trabalho, alguns peças, alguns eh, pode que tem de publicação com tempo de teatro. Ah, e também esse, aí ele está lendo livro. E só uma pergunta, última pergunta. Ah, quando é que o livro está saindo? Menino, Germano Almeida é meu mentor. Que, que ele é a benção divina. Dini Germano Almeida skodje-m pa, pa ser nha mentor pa N skrebe nha livru. Alvês N sta preguisoza. Kel é livru ki N sta lé nes momentu, O Alegre Canto da Perdiz, maravilhozu. Su ka intende u, u, u ser afrikanu, es munti kusas ki nu meste muda dentu nos. Nhos lé Paulina. Paulina é fortíssima, maravilhoza. N sta kuazi ta termina-l. Ma é perfeitu, perfeitu, nu nu lê-l. E ta inxina-nu txeu o porquê ki o afrikanu é o ki é, a stória, es rizisténsia ki nu ten, es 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 preferênsia pelu branku. Es atxa mo ki nu mistura ku branku nu ta pari midjór, mininu ta da midjór, ta ser más aseite. É un livru maravilhozu, nhos. Foi un prizenti ki N dadu di di un pesoa muitu kirida ki txoma Eva. Nton Eva da un livru maravilhozu. Nhos lê-l. Lindu, sabi, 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 sabi. Então manda lá. Di manda, mi traze di Europa. Nton na manda. Acho que li nem ka ten, ka sabe. Ih, Diamond fla ma ta kunpra. Tem Mas nha livro está na forno. Nunca tinha pensado escrever um romance. Germano muda nha cérebro para escrever um romance. Não sabe escrever um romance.